Mi ta felicita management team y henter e directiva di IMSAM, tambe tur trahador, tur profesional cu ta elaborando cu IMSAM. E trahador desde esun cu ta atende cu pashent hasta esun cu ta haci limpieza, pabien cu e acreditacion aki, un logro importante. E seyo di oro, cu ta un di e top seyonan. Hopi importante den e JCI cu pa añas a lucha pa asina logra e JCI y awoki ta bira un realidad. Y esaki ta di dos biaha cu IMSAM ta logra e esaki y mi ta kere cu esaki ta basa tambe ariba e vision cu tabata tin di hopi aña caba door di difunto director Joel Reinhardt, pero tambe door di un ex minister, Richard Visser, cu tabata tin e pensamento akinan y por bisa cu dedicacion y compromiso y perseverancia a logra e seyo aki. Mi ta kere cu awoki, mirando con e pueblo a duna acogida na esaki, profesionalnan ta akinan presente, mi ta kere e ta un muestra tambe di e solidaridad y tambe e sosten cu tin pa cu IMSAM den su trayectoria aki. Ta sumamente importante awe pa nos ta presente di parti di Parlamento tambe pa asina nos por apoya un bunito logro pa henter Aruba, pa IMSAM den e districto di San Nicolas, pero eigenlijk pa full Aruba, caminda cu awe ta logra un biaha mas e reacreditacion pa asina nos tin e Golden Seal. Mi ta kere den Caribe e ta sumamente importante tambe pa nos tin un standaard sumamente halto den cuido di salud y tambe den e parti di standardisacion y protocolnan vigente pa cu nos cuido di salud en general na Aruba. Pero IMSAM ta logra esaki awe y nos ta hunto cu nan. E ta un honor y un placer pa hunto cu henter e team di IMSAM tambe nos reconoce esaki. Pasobra na final di dia ta trabao duro di un team, pero na final di dia e ta trabao duro tambe cu ta bisa na beneficio di Aruba y su comunidad. Cu orguyo e reacreditacion di IMSAM door di Joint Commission International, JCI, cual ta duna nos e seyo di oro di approval, cu ta duna nos, cu ta mustra e calidad halto, mas halto eigenlijk den cuido medico rond mundo. IMSAM a logra esaki cu orguyo y cu un score basta hopi halto, den cual cu nos parti clinico a score den e top 5% mundialmente di nos di hospitalnan cu ta den nos categoria. E ta un seyo eigenlijk cu nos no ta colga na muraya, pero nos ta carg'e cu orguyo cu nos por duna e calidad di cuido na e pashentnan, seguridad tambe na e pashentnan y tambe cu nos ta continua semper na mehoracion y traha riba proceduranan pa nos por mehora e cuido medico aki na Aruba. Mi ta hopi, hopi orguyoso pa ta akinan awe tardi celebrando hunto cu personal, staff personal di IMSAM, cu un logro grandi di JCI Gold Seal. JCI ta un acreditacion cu ta algo mundial. Ora bo tin acreditacion aki como hospital, bo ta un partner di hopi hospital aki na mundo y sigur hospital di Dubai, te na Hulanda, bo ta partner. Esey ta algo mas bunita mes y pa nos pais Aruba e un logro hopi grandi, pasobra mi a comprende cu nos ta prome hospital di IMSAM, e prome hospital di region Caribense cu tin e JCI accreditation aki.